Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday sa ako ang youngest nga si Edgy Forgive Chufilo, ang akong pinaka-talented na anak. Kamao mo kanta, kamao mo sayaw, pero shy lang siya kaayo. So mauna na ang akong advance gift, puros advance celebration. Bisag asa ta nahimong advance. Ang pinakadakong gift nga akong nahatag sa imong birthday, ang advance gift sa inyong birthday tanan, is that naka-travel mo diri sa Hong Kong. That was the very most unforgettable experience sa atong life. Happy birthday gift. I love you, anak.